ne vidi se ime. Što je tmuran dan, jebeš ga. Eno džipa dobrog, hajmo ga zaganjat. Izlazi, mamu ti jebem. Ups. Tranquilo. Murija. Gdje? Au. Danas. Bježimo. Ja nestajem sad. Jebeni televizor. Samo se veži. Vezao sam se. Joj, je sport džip u pičku maternu. Aj jebote život, čekaj, zovi nekog da nas vadi izgovana, da napravi presretanje kod štikle, da bude spreman izletit. Čuješ? Zovi onog mog radnika. Ne, zovi neka moj onaj radnik. Šta je ovo ba? Ej, jebi ga. Šta sam bježao?